Pak, makan ayamnya yang banyak. Ibu masak banyak di belakang. Ibu juga dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bapak, Ibu, kok nggak ada yang nyariin Bunga sih? Dari mana kamu? Bunga kan tadi kabur. Bapak kira kamu ada di kamar. Rocky 4. Nih, makasih Ampur. Sama-sama Bunga. Bunga, Ibu, ini apa? Handphone Bunga. Dari tadi handphone kamu itu bunyi terus. Tulululut, tulululut, tulululut aja. Perasaan Bunga bunyinya tininit, tininit, tininit gitu, Bu. Indah lucu. Bunga, ibu kan sudah bilang, kamu itu jangan pacaran dulu. Ih, Ibu. Dia itu teman Bunga, Bu. Mana ada teman kirim gambar bulat, terus isinya love-love gitu. Sudah sana masuk. Biar nanti malam bapak yang hukum kamu. Bunga, mau kemana kamu? Bunga, onde mande. Rocky 4 nih. Itu burung gua. Mak. Mak. Lu apain tuh anak gua? Kagak ada apa-apain, Bu. Burung kopi diambil lima. Ini burung gua. Sini, sini, Mas. Burung saya, Bu. Kalau nggak percaya tanya aja mertua saya. Iya, burung gua. Masak apa, Bu? Gulai ayam sama tempe. Mantap. Pak, Bapak tahu enggak? Tadi Bang Ojak berantem lagi sama mertuanya. Gara-gara burungnya Bang Ojak. Jadi benar, mertuanya Bang Ojak itu nggak suka sama burungnya Bang Ojak. Iya, dan katanya burungnya Bang Ojak itu mau dipotong. Ih, kasihan Po Tati. Yang lebih kasihan lagi ya Bang Ojak. Iya ya. Pak, makan ayamnya yang banyak. Ibu masak banyak di belakang. Ibu juga dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bapak, Ibu, kok nggak ada yang nyariin Bunga sih? Dari mana kamu? Bunga kan tadi kabur. Bapak kira kamu ada di kamar. Yang, sayang. Apaan, Bang? Sini duduk. Tadi Bang Patar SMS, ada yang mau beli burung abang. Kita bakalan untung besar. Alhamdulillah. Besok-besok beli burung yang banyak ya, Bang. Kalau perlu beli burung Garuda. Selamat pagi. Silahkan parkir di parkiran kami. Bang, spion motor saya kemana copot? Maaf Pak, segala kerusakan dan kehilangan di luar tanggung jawab kami. Tapi saya makin bayar. Maaf Pak, segala kerusakan dan kehilangan di luar tanggung jawab kami. Abang harus tanggung jawab. Maaf Pak, segala kerusakan dan kehilangan di luar tanggung jawab kami. Ah, dasar singit. Lo ngajakin berantem siapa? Saya sendiri, Bos. Lo mau bohongin gua? Tentu tidak, Bos. Iya, Bos. Saya bohong. Enaknya abang jual berapa ya, Tat, itu burung? Abang belinya berapa? 50.000. Kandangnya? 100.000. Makannya 2 hari. 50.000. Berarti Tuh burung abang bisa jual 200.000. 2 juta. Kan abang udah 2 hari ya merhatiin Tati. Iya. Bang Patar SMS, dia nungguin di warung Pak Mumun. Yaudah, abang jalan ya. Iya. Doain abang, biar pembelinya mau beli 2 juta. Ya Allah. Doain ntar aja, abang udah ditungguin Bang Patar. Ya, abang jalan dulu dah. Iya. Waduh, Yang! Kenapa? Burungnya kagak ada, tadi masih ada. Ya, abang sih. Harusnya tadi abang nggak ngelarang Tati berdoa. Ini pasti mak lu nih. Kok jadi nuduh emak sih? Emak kan kemarin yang ngambil. Emangnya emak nggak capek bolak-balik ngambil? Ya udah gini dah, lo ke rumah emak, abang ke tempat anaknya kemarin, ya. Gua kagak demen ama orang yang sok jago. Iya, Bos. Cuma orang sok jago yang kagak jago. Iya, Bos. Angkat satu kaki. Bentangin tangan. Sekarang nyengir. Ampun, Bos. Nyengir. Lihat burung yang kemarin kagak? Enggak. Yang bener kalau ditanya. Apaan sih? Lu lagi. Lu apain nih anak gua? Ayo pulang. Tati. Mak, Lu kenapa? Ngapain lu? Mak, lihat burungnya Bang Ojak nggak? Kagak. Emang kenapa burungnya? Hilang, Mak. Oh, seperti itu. Alhamdulillah, bagus. Jadi dia kagak ngurusin yang gitu-gituan lagi. Tapi pagi ini mau dijual ke Bang Patar, Mak. 2 juta. Terus ngapain lu di sini cari sono? Bos, pegel bos. Bos, saya belum pegel. Bu, lihat burungnya Bang Ojak nggak? Makasih. Op. Saya mau ke warung Pak Mumun, Be. Anterin gua dulu. Pasti ke rumah Haji Sodik. Kagak seru lo. Nggak seru kenapa? Abis lu udah tahu duluan gua mau kemana. Gir. Angkat. Pur. Lu liat burung gua kagak? Bercandaan lu porno. Gua serius, burung gua hilang. Oh, tadi gue lihat sih orang bawa kandang burung. Lu lihat di mana? Di sana. Pur, Pe, itu malingnya. Kejar. Apa? Kejar! Kejar. Buruan. Pur, cepetan! Bang, gua pinjam sepeda lu bentar ya. Mana? Udah, ntar gua balikin sore.